Heran sama yang jual vitamin burung perkutut yang satu ini guys, karena ini bener-bener kualitasnya itu bagus banget, tapi harganya bener-bener gak masuk di akal. Ini guys sampai 17.000. Coba dicek di kiri bawah, kira-kira di teman-teman dapat harga berapa. Profit ini sampai video ini dibuat udah terjualnya itu banyak banget guys. Udah terjual 7.000 pieces lebih guys. Itu artinya banyak banget yang suka dengan produk ini, karena emang dia itu bisa bikin burung itu semakin gacor dengan cepat, meningkatkan stamina burung, memperindah durasi kicau, meningkatkan volume pita suara, bisa membuat suara semakin merdu dan melengking, mengatasi burung nyilet, meningkatkan nafsu makan, dan mengatasi macet bunyi ya guys. Nah, jadi buat kalian yang ingin mencoba setnya, langsung aja sikat beli di kiri bawah sekarang juga. Kebetulan sekarang lagi ada harga promo nih.